現れず見るかな、いないか。ちょっと音流れます。そうですね。できるだけ使っていきたいと思います。はい。そうだね。そうですね。はい。先ほどの方のですね。行きましょう。了解。はい。そうですね。All right, hello everyone. Good to see you again, and thank you very much for joining today's Toku Wave shows. And so, thanks for being here in the chat rooms. I can see Chris Bowen, Andrew711, and Adrian Stewart. Hi there, Chris Bowen. Mr. S. Hope all is well for you. Oh yeah, everything is okay for me. Just for now. And well, I hope you guys are doing okay though. All right. So let me see. I hope I didn't miss that anyone. All right. So today, again, you noticed that I'm doing this, the live show from my own room, and so there's a so mess, okay, background. So I don't want you to see that. All right. So it's dark room, but it's during the day and 1 p.m. here in Japan, and this is gonna be the live from the Matsuyama City. And I hope you're going to enjoy that. The show will start in about 5 minutes from now. And this is just a live broadcasting radio from Uwa Jima City. Actually, I'm here in Matsuyama City, about 100 kilometers away. And because due to the, COVID-19 situations, and I'm not around, not just only me, but we are all around to going to the FM radio stations. So we have to do this, the live shows and live broadcasting from the, all places. So that's okay. And we have all the technologies and all the gadgets and right here. And I love that. And I'm just so excited. I can do this from our shows in my own rooms. Okay. So anyway. And thanks for joining at Char35. So, hey, Char, good to see you again. Thanks for joining again. We are talking. Yes, Char, you heard that. Okay. So, Julia Stewart is here too. And then Oz XYZ, thanks for joining. So, today, and unfortunately, the Shuki, Brian cannot join today's, live shows. He has been the co-host for our radio for many, many years now. And, he has his own jobs. And then, we have to just deal with the situations. All right. So, anyway, I'd like to just bring, since that we are going to talk about the cosplay, and then we have the Cha 350, and I'd like to ask him to join the shows if you can. Cha 350, Cha, if you can set up your microphones and video chat, yeah, please do so, because I think I need someone help, and someone who involved with their cosplay deeply. And then we will talk about that. And so, make sure to join our online survey. And let me just bring that and share that. Let me just type it. How do I type that? This one here. Okay.
Do I? So I'm still, working on that. Learning this wonderful live streaming, and there you go. Okay, got it. Yeah, and so anyone who, have not joined the survey for today about the cosplay, please, check out the link I just dropped it, and make sure to, join it. Okay. Well, thank you, Char. All right, I appreciate it. And so I'm gonna bring him to the video chat in one moment. Well, Char, if you have that, okay, let me just send you to the chat to the messenger. Okay. It's starting. Okay, 2 minutes to go. Oh, it's not that. Okay, there you go. All right, I will send out a link to the messenger, okay? I just did. Thank you. はい、はい。チャーさん来ていただきます。はい、ジャックです。もちろん FM ガイアにも来てますので、うん、楽しみ。OK。Yeah, physical guest twice and now online guest. That's cool, Char. Right. Okay, so he's gonna be joining shows. I just sent him the invites link, and now he'll be joining very soon. And now we are about to start the shows, and in about less than 1 minute. Okay, so please be ready. 音楽切ります。はい。All right, 40 seconds. はい。It's coming. Okay. OK。全然聞こえないけどね。急待ち。はい、皆さん、こんにちは。お元気でしょうか？ CSTOYS トクウェーブ担当の清家でございます。Alright, hello everyone. I hope you're doing okay. And well, today is the May 12th, Wednesday. 今日5月の12日水曜日でございますが、いつも通りトクウェーブですね、ライブ、生放送でお送りいたします。放送自体は宇和島なんですが、コロナの状況っていうのがありますので、私は今現在松山から生放送ということでですね。はい、すごいね。テクノロジーって僕大好きだなと思うんだけど、松山にいながら宇和島経由して、FM ガイアさんですから、その宇和島の皆さんにね、こうやって放送ができる。そして同時に、これはですね、YouTube ライブでも流しておりますので、海外の方にもですね、そのラジオ番組として、また、もしくは YouTube ライブの、画像付きのね、番組としても放送をしているわけなんですよね。すごい面白い時代だなと思います。Alright, so I'm very excited that I can do this kind of live shows from my own room, even though that the radio station is in Uwajima. So, well, I just have to enjoy that situations, and then I will do my best. And so today, unfortunately, we don't have we cannot have that guest of the co-host, Shuki. He cannot attend that today. So we have the special guest from the United States also. He will join that a little bit later on. So, I will introduce that as a secret person, okay? はい。今日ね、いつものね、コーホストのシュキさんがですね、来ていただくんですが、残念ながらね、彼の方は、ちょっと仕事の方がですね、ちょっと今忙しいので、今日は参加できませんということでした。はい。頑張っていただきたい。ね。そして、その代わりですね、今日は、代わりにですね、スペシャルゲスト。
はい。急遽ですね、バトンをお願いしまして、引き受けていただきました。ちょっとご紹介しておきましょう。ね、実はガイアとも、それから CS トイズともですね、非常に長くお付き合いいただいております。ね、チャーさんなんですよね。So let me introduce that our today's guest. And Cha 350 is here. Cha, how are you doing today? I'm good, thank you. Thank you for having me on. All right, great. Thank you for accepting my short notice, but I really appreciate that. Since we talk about the cosplay, and you are the best person for that. For that is the topic. So I know it. はい、今日はですね、トピックとしてね、後ほどご紹介しますが、コスプレね。で、海外の方たちって本当コスプレ大好きでね、日本人もそうなんですけど、この言葉、コスプレ自体がね、すごく世界中に広がりました。で、その実際どのぐらいの人がね、僕もね、うちのお客さんたちがどのぐらいコスプレに関心持ってるのかっていうのを、ちょっと調べてみたいなと思いまして、今日投げかけてみたいと思います。また後ほどご紹介しますね。So, we will talk about the cosplay and then we dropped the link.To the chat rooms, and so make sure to click on that. And then we have the little survey. And if have you ever tried that cosplay? That's the questions. Okay, so we will talk about that when we come back. But before that, let me just play that one song. さあそれではね、そのコーナーに行く前に曲をねご紹介したいと思いますが、one list request from the Kenta 97. Thank you very much, Kenta. I think he's a very first time for us to play his music, but it's very, very nice, to have all the new, listeners request music. I appreciate it. So let me start today's first songs with the Kenta's request from the Ultraman Tiger. Okay, opening and Body Steady Go, and by the Terashima Tokusatsu. Here we go. OK 特撮じゃなかったね名前が違ったぞ名前の方お願いしますたくまね OK Alright, so I think I mispronounced his names. Terashima Takuma. Okay. Sometimes it's very difficult for me to read the kanji. So there's so many ways to read that. Especially, I don't know. I mean, maybe only in Japanese. I don't know. I mean, Char, is that the several ways to pronounce the kanji characters for you guys? Kanji characters, I mean, if you look at it from the Chinese characters, I think if you combine it with different other characters, then it may have different meanings. But I think usually it just have one meaning. For that. You pronounce it the same way. Yeah. But then, the pieces of the word, they have a radical, and then the main word that would change the pronunciation. I see. But the character itself is just one single character. Right. Yeah. So yeah, I think because you probably know that everyone knows that our kanji character, the Japanese one, is of course imported from the Chinese cultures, and it has been a long tradition and kind of adaptation process for the Japanese peoples to be able to read it, pronounce it, and then understand it. So there's a couple translations or different pronunciations depending on the situations, and then especially when it comes to people's name. So the people get so creative these days. So yeah, sometimes it's very hard. I mean, but Terashima Takuma. Okay, all right. I have to introduce him. So, let me get ready for that, our questions, and oh wow, we got the very good results there. All right, and let me just connect it. Okay. これはどこ行ったかな？これだね。Okay, so here it is, and we have. There we go. Okay. こう来て。
Okay, we have the 1 minute to go, and then, well, here, and then I will have you here. あ、これはちょっと違うな。Yeah, 1 second, okay? So I'm struggling with the how we lay out the pictures and everything. Okay, here we go. So this is the result, okay? All right, so for the chat people, and thank you, and your chat much appreciated, and your comments will appear, and here we go. Chris Browen, thank you very much. There's a link up a little in the chat, and I don't know. Well, let me, there is the, here. You don't have to just follow that link, but you just make sure, you can just visit that, www.mensch.com and then type in those the codes. And so you can get to that, okay? Hi. All right, it's coming. はい、聴いていただきました、曲の方はですね、ウルトラマンタイガーのオープニングで、バディステディーゴー、シンガーの方のね、歌手の方の名前私間違えましたですね、寺島拓磨さんでございますね。漢字がね、読めない。これはちょっと恥ずかしいことなんだけどね、本当にね、人の名前って難しいなと思いますが、はい、拓磨さんでした。ケンタさんありがとうございました。さあ、そして今日のトピックでございますが、先ほど話しましたコスプレについてでございます。いろいろコスプレという言葉をね、調べますと、コスチュームプレイから来ているとは思います。で、今でこそね、僕たちコスプレっていう言葉がなってますけど、実はもう海外では、このコスプレという言葉がもう完全にもう言葉として認識されてるんですよね。もともとは日本語だと思ってます。はい。でもそれが非常にその日本のね、ポップカルチャーと溶け合って海外でも非常に受け入れられて、たくさんの方がね、それを楽しんでらっしゃるし、そういうことをで集まるイベントとかですね、もう世界各地で行われてますよね。で、今日はね、せっかくそのチャーさんも来ていただいてますので、一緒にね、質問をしながら、いろいろ聞いていきたいなと思います。まず最初にね、チャーさんとね、ちょっとお話ししていきたいと思いますね。So, the chart, first of all, before we go into the charts, and we'd like to just talk about the cosplay, the word itself. I understand that, I think that's from the Japanese word, right? And then costume play. I think it's a combined word. Yeah. That's my understanding. Yeah, it's it is a combination of two words, costume play, and I'm not quite sure in terms of like the origins of like which country, but it definitely was popularized by Japanese cosplay. And I think with the over the years, cosplay and conventions of many different hobbies, especially anime, has reached other countries outside of Japan. The word cosplay has almost made it into mainstream, so that it's no longer just a word that's specific to only the people in the hobby. Right. But it's pretty common, even in mainstream TV. そうね、コスプレの語源についてね、チャーさんにも聞いてみたんですけど、もともとのオリジンっていうかね、その起源っていうのがどこかっていうのは僕もちょっとわからないんだけど、間違いなくその日本のですね、ポップカルチャーの影響で、このコスプレという言葉が、世界に広がった。で、今現在はね、もう本当にそのアニメだけではなくて、いろんな特撮も含めてですね、たくさんの分野でこのコスプレという言葉が使われ、で、もう単にその衣装を着て楽しむっていう、そういう例えばハロウィンとかね、もちろんそれもハロウィンはあるんだろうけど、すごくなんか、キャラクターの生き方とかそういったところにもですね、影響されているような、もっとこう深く入っていってるように思うということなんですよね。Alright, thank you very much, Chai. さあ、そして、先ほど言いました、皆さんにですね、聞いてみたんですね。今までにコスプレをしたことがありますかと。ね。So, let's take a look at one of the survey that we have over here. And we asked the questions, have you ever cosplayed before? ね。今までにですね、コスプレをしたことがありますかということを、海外のお客さんに聞いてみました。今のところですね、
15名の方にお答えいただいてます。まだね、この後数が変わると思いますが、so those of you who are watching that, this live streaming, you can still join that at the survey, and please make sure to go to www.mensch.com and then use the code 59654485. All right? So that's the code, and then you can still join that, this one. はい。そして今ちょっと見てるんですが、まずね、答えとして、まあ、今までにコスプレしたことがありますか？ Yes。ね。それから、この方がね、まあ、9って書いてますけどね、実際にはね、60%。60% の方が、Yes だと。したことがあるってね。それから、No。ね、したことがない。13%。で、Not yet.But I love to ということで、まだね、コスプレをしたことはないんだけど、これからやってみたいと思ってる方が 13%。これ増えますね、これね。そして、いやー、僕はちょっとないなっていうね、もう、いや、僕のテイストじゃないんだっていう感じだと、が 13% ということで。まあ結構ね、はっきりと出てきてますね。まだまだね、これね、コスプレイっていう言葉は、まあ言葉だけじゃなくて、で、それをね、楽しむ人たちはこれ増える傾向ありますね。はい。So, Char, and when you look at this, the numbers, and what do you think? What do you think of this? I think it's pretty representative. I think cosplay it's a wide spectrum. Not everyone cosplays from head to toe or make their own clothes. It could vary. What you say is cosplay could very well just be, at least for maybe if you're in the Kamen Rider, you can just be a dude with toys. Right. You just wear the toy and you can say cosplay, and that's totally fine. Or if you want to maybe wear something, a fashion that is close to a character who usually wears regular clothing. So you can cosplay in a sense. Or if you're in the Kamen Rider or Super Sentai, even make the entire suit, then that could be cosplay. Right. So I think the fact that the poll says more, the majority says yes. Yeah, I'm not surprised because cosplay could be many things. It doesn't have to be like one type of standard. Right. で、今ちょっとね、彼にですね、このグラフを見てね、どういうふうに思いますか？結構コスプレのね、関心やったことがあるっていう方が多いだ。まあ、これからもやりたいっていう人たくさんいるみたいなんだけど、数字見てどう思いますかと聞いてみました。で、まあ、この数字見てね、やはり、確かにこれは僕が知っているそのコスプレ文化っていうか、いろんな人たちとの、関わりの中で見る、まあ、割と合っている、数字だなと思いますと。でね、いろんなコスプレといってもいろんな幅がありましてね、例えばその玩具を買って仮面ライダーのね、変身ベルトつける。ね。あとはもう普通の格好なんだけど、でもそれだけでコスプレという場合もあるし、もちろんもう本当にハマってる人は、例えばね、仮面ライダー、まあビルドだったら仮面ライダービルドのですね、ヘルメットからスーツね、実際のその、変身した仮面ライダーそのものもですね、全部作り込んで、で、コスプレと呼んでいる方もいるし、もう本当にこれは様々なんですよね。まあでもそれだけね、皆さんが、まあ楽しんでらっしゃる。もうこだわる人は徹底的にね、かなり細かく作る方もいらっしゃるし、もうおもちゃ一つで、まあ、コスプレというふうに楽しめる方もいる。これはね、でも子供じゃなくて大人たちがやっていることでもあるんですよね。そこは非常にね、興味深いなっていうふうにちょっと思いますね。で、いろいろね、So I do get the comment from the chat. Andrew Hager-san, Andrew Hager says, I love cosplaying. ね、僕大好き、コスプレ大好きって言ってますよね。And also, Peter NG says that, I never had the interest of cos, but I had tons of cosplayer friends, though lots of them are girls. ね、僕自身はね、コスプレにはあまり関心ないんだけど、僕のね、コスプレイヤーの友達たちって特に女の子が多いですよねと。Yeah, this is something I noticed that too. ね、女の子がね、結構ハマるんですよね。このあたり非常に興味深いの。これどう思いますか？ So, Cha, what do you think of this one? Why is the girls?
More girls, I mean. I guess I can't. I mean, disclaimer: I can't speak for of course girls, but I feel like it is one way to express yourself. And I think girls who like fashion in general has a different way of doing fashion outside of just mainstream, just normal clothing. Right. But I would say that applies to men, women, children, any ways to. It's really a creative hobby to express yourself. So think of it as a hobby, if like art. なるほど。Who can do art? Men can do art. Women can do art. People, if you have the artistic touch or the artistic curiosity, you want to do it. ね、まあ、その女の子のを代表して喋るわけにはいかないんだけどという前置きがあったんですけど、でも、女の子が多く感じる、ね、このコスプレを楽しんでいる方が多いっていうのは、おそらくやっぱり、自分たちをもっと表現する手段として、ね、非常に選ばれてるんじゃないかなと。すごく楽しんでるのは見たことがありますということですよね。これは僕も同じ印象を受けましたね。女性たちの方がそのコスプレに対して非常にね、入りやすい。まあ、これはもうファッションとのつながりもあると思いますし、メイクアップであるとかですね、その辺非常に入りやすいところがあるんだと思います。まあ、でもそのチャーさんのね、そのコメントの中で非常に気に入ったのが、やっぱりexpressing yourself という言葉ですね。自分自身をね、紹介する、表現するっていうこと。これはね、大事なところのキーワードになってるのかなと思いますよね。まあ、これは僕の印象なんですけど、その女性の方が、すごくコミュニカティブっていうんだけど、コミュニケーションがね、能力すごく高いように思ってるんですよね。で、まあ、どんないろんなお店に行っても、大体、会社とかに行くと、その、入り口に受付の方がいらっしゃる。で、男性の方がいる場合もあるんですけど、女性の方が多く見受けられますよね。で、やっぱりそういう場所だとすごくね、その会社に対しての、印象であったりとか、その話しやすさとか、まあ、怖いおじさんがね、立ってるよりかは確かにいいだろうなっていう、それはちょっと思いますよね。Yeah, it's very true that being I think the girls are more communicative. I think that's the word that compares to the men, and then I don't know. I can relate it to that because that here in Japan, and I think the girls are more eager to learn like English language or other cultures compares to the men, And so I think it's kind of it makes sense that girls are more open for changing their images and trying to express their feelings more. I think there's something that we can, as a man, I think we can learn from that more. Yeah, and I think like men who shouldn't be intimidated or be scared of the fact that cosplay is only for girls or certain things should be only for girls. Like, don't let that stop you. If you want to do it, just like any hobby or passion, even if it's not traditionally for fit, you're not fit, in terms of like the traditional definition of who it's for. You like it. You're not offending anyone or doing anything wrong or illegal. True. Do it. Express yourself and be yourself. Don't be intimidated. ね、やっぱり自分の、なんていうかな、本当は自分は分かってるつもりでも、自分のこともね、意外と分かってない。ね。で、本当に例えばヒーローの着てるジャケットをね、自分が何気に着させてもらった時に、って自分の中でね、これ好きだなとかね、なんか感じるものがあるっていうのは、これは男性女性関係ないんだろうと思うんですよね。で、やっぱりなんていうかな、そういう他の人からどういうふうに見られるかという、そういう判断基準じゃなくて、自分自身がどういうふうに感じてるのかっていうところをとても大事にしていった方がいいんじゃないでしょうかって、ね、そういう意味でコスプレってのは非常に面白いアプローチだと思いますということなんですよね。So here's the Stephen Ho just commented, cosplay can be a very expensive hobby. コスプレってすごいね、お金がかかる趣味なんだよねと
いうことで、今日ね、チャーさん来ていただいてるんですけど、チャーさんも、コスプレ大好きな方で、どうなんでしょう。So, I understand that, Char, you have invested some of your money to the cosplay. Is it can be very expensive? Yes, it can. I think it depends on the costume and also how skilled you are. Right. I've had cosplays that have been made that I could make it myself. But then there's some that uses certain materials or has a lot of different things on it that I would rather just spend the money if I can and to buy to purchase especially the Bandai fashion ones, the official ones. So it looks nice and it kind of saves me the time and the stress. So it's a balance. Do you have the time? Do you have the money? Right. Do you have either? Do you have both? But Bandai fashion definitely it can be very expensive. Right. Like that costume on the pole right there for Flint Ghost Tweaker. Like that one, according to my friend who does a lot of Bandai fashion purchases, that could be $1,100 at least US dollars. ねえ、高いよ。まあでもね、彼ね、確かにそのコスプレっていうのは、本当にね、好きな人が入り出すと、お金ってのは確かにかかる場合もある。でもそれは、なんていうかな、どんな趣味でもそうでしょうけど、まあ、創意工夫ですよね。自分が時間が十分にあるっていう方は、時間を投資して、なんかコスプレをね、自分なりにクリエイティブに作っていくっていうことも十分あると思うし、それをと、まあ、高価な趣味だっていうのはちょっと違うかもしれませんよね。で、もちろん、時間がなくて、でも大好きなんで、ね、で、お金でもちょっと余裕があるし、と回せるし、という場合は、やはり例えばね、プレミアムバンダイさんとかっていうオンラインサイトだったら、結構かなりもう原作のね、主人公たちに近いコスプレがですね、非常に品質の高いものが実際に販売されておりますので、まあそういったものを買ってね、満足するっていうこともとても大事な一つのステップだと思います。まあやっぱりそういう工夫だと思いますよね。So there's a many way to save your money, of course, and should not be too expensive, but well, if you are willing to, and I'm pretty sure that you can have the balance, within yourself. You just cannot say it's just expensive hobby. Well, it can be expensive, but there's something that you can be very creative at. So. はい。さあ、それではですね、ちょっとね、ここで一曲いきたいと思います。Alright. ここね、曲の方はですね、今度は、ピーターさんかな。ピーターさんでいきましょうか。2008年のね、仮面ライダーの曲でございますが、わかりますか？仮面ライダー2008年。何だったか。Do you guys know the 2008? The Kamen Rider? It's a Kamen Rider Kiva, okay? So Peter sent us the request for the Supernova, and that's a great song. And Supernova was one of the first Kamen Rider songs I have heard. I love when the actors of the Kamen Rider perform their own songs. ね。このスーパーノヴァは僕が仮面ライダーの初めて聴いた曲でございますと。なるほどね。で、I love when the actors of the 仮面ライダー perform their own 仮面ライダーのね、俳優さんたちが自分たちの曲をね、まあ、演奏するっていうか、演じるっていうのはすごく好きなんですよね、ということで。Alright. まあ、これ、そうだったのかな。うん。まあ、ちょっと聞いてみましょう。Alright. So, here's the request from the Peter. Thank you very much. And Kamen Rider Kiva's main theme, Supernova Tetra Fang. Alright. Thank you, Char. And then we are moving on to the next question. Wow. Wow. So many. Wow. Interesting. 16 people. It's not just Tokusatsu related. You have No. I know, yeah. So new comments as well. Thank you very much, everyone. And so, let's see. Okay. I pulled up some cosplay photos just in case, but. Yeah, I have. Yeah, let me. I can bring that to you too. All right, and. 曲の方はかかってますよね、和田さん。大丈夫ですね。はい。OK。Alright. I'm, just
needs to follow that, and what's going on. I need to know what's going on with the music background. So I have the another. You multitasking. Yeah, intercom with my director. Okay. All right. Hey, hi there, Dane. Good to hear you and good to have you here in the chat again. Thank you for being here. It's tea time. It's a tea time, tea guy. Okay, Stephen Holder. Well, after 30 years of cosplay, I've invested some time and money into my costumes. Wow, Stephen Hall. Wow, that's amazing. Yeah, Peter, it is the last weekend songs, but I could not play that the last time. I'm sorry about that because of the timing. And so I decided to do that for today, okay? All right, thanks for your request music, okay? Well, and my older brother and I are cosplaying suit makes, so it's so not that hard. Hey, good for you. I like that and people get so creative on that. And it's great, it's a great feeling for that. Okay, so we will talk about this one here. And also, we don't have the toy review. Well, but after the questions, and we go for the last week from the YouTube programs, and Neko Dragon sent us some, chocolate set, but including some toys as well. So I'd like to share that as a toy later on, okay? さあ、どうでしょうかね。Okay. Peter, you forgot? Yeah, that could happen. Okay. Don't worry. Maybe yes, it was. I have that right here with myself. Hey, はい、あと1分ね。So one more minute. And Alpha Mike, thank you very much. Good to see you again. Oh, Paddock Saber. Oh, it was you? Actually, I think Supernova was me because my name is Peter as well. Okay. So, all right, Peter. I think I got the mystery solved. Okay. Yeah, because only I have the first name, or Peter. Okay. Sometimes people use the double names. I kind of mixed it. So I. All right, and so let's go with the next, and before I forget, and there you go. Hi. はい、聞いていただきました、曲の方はですね、仮面ライダーキバからスーパーノヴァ、テトラファングでございました、ピーターさんね。いろんなピーターさんがいらっしゃるんで、僕送ったっけとかっていう人も今ちょっとチャットの中にいたんですけど、違うピーターさんだったみたいですね。Thank you very much. Alright. Every Peter, thanks to you. Okay. さあ、今日もですね、今日のトクウェブコスプレの話をね、ちょっと今日はスペシャルゲストでそのチャーさんに来ていただきましてお話しておりますが、チャーさんがね、いくつかちょっと写真持ってるんで、彼のコスプレのね、ちょっとご紹介していただこうかなと思いますけど。So, Char, could you show us that your cosplay picture? Okay. Sure. Yeah. So my favorite cosplay is Kikai from Gokai Silver. そうですね。はいはい。He is a big fan of other Super Sentai members. So the fun with that is that I cosplay Super Sentai character means that you can also meet kids who are fans, and you get to get pictures together. And right. They're like, "Oh, you're my hero. You're my hero." So yeah, fun to get pictures of them. That's one part of the enjoyment of the being cosplay. People wants to take a picture with you. That's a wonderful thing. I like that. はい。今ね、チャーさんが今写真をね、見せてくれてるんですけどね、彼が大好きなね、コスプレっていうのは、ゴーカイジャーからのですね、ガイっ
ですね。豪快シルバー役のね、碇ガイさんですかね。彼のコスプレをやるんですけど、豪快シルバーと言っても、その全体のコスチュームじゃなくてね、ガイが着ている、ジャケットであったりとか、それから、モバイル列を持ってたりとかですね。そういう感じなんですけど、ちゃんとね、髪の毛も、染めてらっしゃって、で、写真見せてもらったんですけど、今ちょっと彼にもちょっと話したんですけどね、この自分でね、コスプレいろんなところでこう、イベントがあって、それを着ていくわけですけど、いろんな子供さんから大人までね、たくさんの方が一緒に写真撮っていいですかって聞いてくるんですよね。それってすごい楽しそうですよね。どうなんだちょっと聞いてみようかな。So, じゃあ、I just saw that your picture, I know, and you said that people asking you to take a picture with you because you are my hero. And how that makes you feel about that? Really humbled. Yeah, just really humble. I think certain people, they feel like, oh man, they feel confidence. For me, I just feel humble. Oh, it's fun. Yeah, it is fun. Huh? Yeah. Because for people who make the costumes, they put a lot of work into it. So in that way, they also feel like that is a way of praise or sort of validation that they've invested all this time. And ね、まず僕自身はね、個人的な感想としてね、僕自身はすごくね、皆さんから写真撮ってもいいですかとかね、言われると、すごく恐縮しますということなんです。もうこれは彼がね、アジア系アメリカ人であることも関係してるのかもしれないんだけど、彼の性格ね。で、あとね、他の方、これはいろんな方もそうですけど、一緒に写真撮ってもらっていいですかって言われて、すごくね、それが自信になる人がいらっしゃるんですよね。やっぱりそのスーパーヒーローたちを演ずる自分っていうのは、ある意味いろんな意味でのね、自信とか喜びっていうのをもたらしてくれるね。普段はね、普通の人だし、一緒に写真撮ってもらえますかっていうのは特にないと思うんですよね。でもそういう場所においてはやっぱちょっとした有名人っぽい雰囲気も味わえるっていうのはちょっとした喜びにつながる。これはもう十分理解できることですよね。はい。さあ、そして、次の質問をちょっとね、ご紹介したいなと思いますが、I'd like to just bring up the next questions here. And if you were to cosplay, which characters would you like to try? ね。もしコスプレをするとしたら、どんなキャラクターをやってみたいですかという質問なんですね。で、いろいろ皆さん挙げていただきました。一番ね、最も多かったのは、中心にあるのかな、仮面ライダーウィザードが中心にありますね。So I can see the Kamen Rider Wizard in the center of the interest. Thank you very much. So far 16 people. 現在16人の方がね、お答えいただきましたが、まさに16通り以上のね、なりたいコスプレってのが出てますね。例えばちょっとざくっと読みますと、そうですね、ガオレッドをやりたい。モモタロス。全開レッド、全開じゃん。変わりましたね。それから、B ファイター。ちょっと懐かしいとこ来たよ。B ファイターやりたい。仮面ライダードライブ。それからソニックやりたいと。それから、仮面ライダークロノス。ジェットマンやりたいって。イエローオール。ね。ジェットマンだよ。はい。ジョーカーフロムダペルソナ5。これ、ペルソナ5ね。ゲームかなジョーカーやりたいと。ね。それから、オールドスクールゾンビ。ゾンビやりたいのね。仮面ライダーゴースト。いっぱい出てきますね。バスコフロムゴーカイジャー。ゴーカイジャーからの、ね、バスコやりたいなと。あと、真剣ホワイト。これね。仮面ライダーアギトもありますね。So many people interested in, wants to do that, these shows. So it's nice to see that, people wants to be part of that, the community. And I think it's very, very nice. All right. So thank you very much, everyone, and for joining that, the questions. And then, the next one, the last question I ask is this. Why do you think many people enjoy cosplaying their favorite characters from anime or tokusatsu?
最後に聞いた質問というのがですね、なぜ皆さんは、この特撮でコスプレ好きな方はですね、アニメや特撮のコスプレ、なぜそういうことをするんだと思いますかという質問なんですよね。So probably this is the question that I asked, in the beginning. So what's your opinion about that? This one, Char? There are many reasons, and I think, as I mentioned before, it is one of the ways of expressing your passion for the hobby. Some people do art. Some people maybe create videos, and then others they would cosplay. And then another way, a reason for that to cosplay is also kind of like step into the shoes of your character. So for myself, I like cosplaying Kikai because he's a big fan of other Super Sentai heroes. So that when I cosplay Kikai at a convention, whenever I see a Super Sentai hero, I would have a reason, not reason, I can freely go up to them and be energetic and ask them for a picture. なるほど。で、チャーさんもね、先ほどにありましたけど、まず最初に、とにかくコスプレをすることで自分を表現することの一つ、もしくは、もっともっとね、自分をね、こう、いろんな自分の表現の開発みたいな、そういうことにつながっていくっていうのがまず楽しい。ね。いろんなイベントに行くことで、いろんなね、彼もゴーカイジャーのガイのコスプレをしていろんなところに行きますけど、やっぱりそういう他のところで行ってね、やっぱ違ったガイも登場してくるし、ね、同じキャラクター被ってるよっていうのがたくさんあるそうですけどね。でもやっぱり一緒に写真撮ってね、それを雰囲気を楽しんだりとか、いろんなキャラクターたちに出会えるのが楽しいということですよね。つまり、やっぱりいろんな表現があることは楽しいことなんだなと。ね。これは確かにちょっと思いますね。で、今ちょっと答えていただいて、いろんな人からね、答えていただきました。There are many people that do cosplay at the conventions like San Diego Comic Con ね、など、サンディエゴコミコンなどいろんなコンベンションなどでたくさんの方がコスプレやってますねと。はい、そうですね。そして、I think they enjoy the feeling of expressing their love for certain franchise.by cosplaying as their favorite characters. これは先ほど言ったね、同じですね。やっぱり、自分の大好きな、キャラクターになることで、表現の一つ、自分が好きだっていうことを表現している形。確かにそうですね。And also, they want to show their love to a series that they have enjoyed. で、やっぱりその自分が大好きな番組とか映画とかね、キャラクターたちになることで、それの愛情っていうかね、気持ちっていうのを、やっぱ表現したり。やっぱりみんなそうなんだね。好きなものを形にして表現すること。これにね、皆さんやっぱりね、ハマってるっていうか、自分の愛情が傾けられるものをね、みんなに見てもらいたい。そういうところがやっぱ繋がっていくのかなと思いますね。To feel like they're in those characters' shoes, to be them and also bring some form of their change about. ね。彼の大好きなね、キャラクターの立場になって、なることができる。そういう視点で物事を見ることができるのもいいと思いますと。なるほどね。それはそうかもしれないね。いろんなヒーロー、もちろんその悪役のですね、コスプレする方たちもいらっしゃるんですけど、いろんな、彼らの視点っていうものを、こう、感じることができる。ね。そういうのはとてもね、ある意味シミュレーションかもしれない。自分のシミュレーションにつながっているのかもしれませんね。Okay, so thank you very much. And then, it's quite nice to have all your people's comments over here. Thank you. Really appreciate it. And then, right here, in the chat rooms as well. ね、このチャットルームにもたくさんの方ね、コメントいただきました。パードックセイバーさん、Joker was my answer. Alright, there we go. Alright, Darian Stewart, Sonic was my answer as well. Alright. アンドリュー・ヘイガーさん、ブルービート was one of my answers. ね。なるほど、ブルービートだったんですね。そして、my other answer was the Thai from Digimon. アニメ系ですね。デジモンからのタイやりました。ね。
いろんなね、コメントをいただきましてありがとうございます。たくさんのね、やっぱそういう気持ち、自分の好きなものに対してのね、気持ちっていうのをこう表現する場所、そういうものを積極的に皆さん作っていくし、それからそこに参加して、どんどん自分たちを表していくって、それすごくやっぱり大事なエネルギーだなってちょっと僕思ってますね。日本でね、もちろんコスプレもあるんですけど、もちろん日本初なんだと思いますしね。でも、まだまだコスプレ、多分日本人はすごく恥ずかしがり屋なところがあるんだと思うんですよね。僕自身も含めてね。僕恥ずかしがり屋ですからね。でも、その恥ずかしがり屋っていうところで何かこう、ちょっと止まってしまってるものがあるとしたらちょっともったいないなっていうのはちょっといつも感じますね。自分の好きなものに対してですね、正直になってそれを表現していくこと。多分これからこういう世の中っていうのはですね、日本人にとってもですね、変わってきているんだと思います。いろんなね、LGBT だとかですね、いろんなその SDG もそうだと思いますけど、いろんなその社会の変化っていうのが現れてるし、これはもう、時間かかるかもしれないけど、僕たちが変わっていく、日本人も変わっていくですね、一つの、きっかけになりつつあるんだろうなと僕は思って。で、それを期待したいですね。変化ってとても僕は大事なことだと思ってるし、僕はいいことだと思っております。で、活力っていうのはそういうね、自分に正直になるところから出てくる。これからのね、コロナ禍の後にですね、もう一度自分たちの生活を振り返ってみて、自分たちが好きなものを表現していくこと。これはすごく大事なことじゃないかなとちょっと思いますね。So thanks you all for all the your comments, and let me just play the one song here. And when we come back, we will go for the just a quick review of what we have received from the Germany friends, and then we'll work on that. さあ、それではここで一曲いってきましょう。今度はですね、ルイスキアさん。はい、ありがとうございます。ルイスキア73, and thanks for your request music, and from the Kamen Rider Savers.And an ending theme, Kamen Rider Saver, TV size by the Tokyo Ska Paradise Orchestra. はい、時間の方大丈夫ですかね。そうですね。はい。で、パパッと簡単に紹介してもエンディングに持っていきますね。いいですね。お願いします。はい、了解です。OK。了解。OK。So, So we done this one here. Right. We have the last request music. There we go. Okay. Charles, thank you again. And just curious. What time is it there in Texas? It is 15 minutes until midnight. Okay. Thank you. Not bad. はい。So, はい。Not too late. はい、聞いていただきました。曲の方はですね、仮面ライダーセーバーのエンディング、テレビサイズということでちょっと短めでございましたが、ルイス・キラさん、Thank you very much. It was a song by the Tokyo Ska Paradise Orchestra. で、今日はね、もうずいぶん時間の方が過ぎちゃったんですけど、I'd like to share that special present from our German friends.And last week we received that. And there's some little bit toy, so I like to share that, okay? 今日ね、実は先週かな、僕の誕生日がちょっとあったんで、僕の友達がですね、ドイツのお客さんでもあったんですけど、友達でもある、猫ドラゴンさんがですね、いろいろ送っていただきました。で、その中のね、ちょっとおもちゃがあったんで紹介したいなとね、思いますね。So, last week, we received this one here. He did that wonderful painting also. ね、仮面ライダーのね、ロゴの入った、これ、ちゃんとね、キャンバスに描いた絵ですね。ウルトラマンでしょ、それからゼンカイザーの、赤レンジャーかな、キャンバスにちゃんとね、イーゼルも送ってくれたというね、すごいですね。
で、まあいろいろね、お菓子とか送っていただいたんですけど、僕が驚いたのはね、このパワーレンジャーのね、ドイツ語の、これコミックブック。コミックブックじゃないですね。ペーパーですよね。雑誌。全部ドイツ語で書いてあるんだけど、塗り絵があったりと、これ、日本でいうゴーバースターのね、なんか雑誌が来ましたね。おもちゃがついてるんですよ。これね。パワーレンジャーの。で、これちょっともったいないなと思って、ちょっと開けたくないんだけど、今日ね、開けたいなと思ったのは、この、いろんなおもちゃが送ってくれたんだけど、これ、ホットウィールも入ってるんですよね。ホットウィールってミニチュアのバイク。ね。で、one of the things that I was interested in was this. ね。ちょっとね、一つ U っていうロゴのね、なんかプラスチックが来たんですよ。プラスチックの塊が。で、これ何なんだろうと思って開けてみたら、これがね、折り紙みたいにこう、組み立てるやつなんですよね。So, this is the kind of, transforming, kind of, robots, or it's not Megazord, but there's something that you can transform into. And so, this is これ、ウゴラスっていうのかな？パッパガラスって書いてます。パッパガラス。鳥ですね。これちょっとやってみると、形はね、アルファベットの U になってるんだけど、いろいろパーツを外していくことで、なんかね、形が変わるんですよ。こう、こういう感じになった。ね。で、ここ首を出すと、ね、音が出ないんで、ね、ラジオ聞いてる人は何のこっちゃって思うと思うんだけど、これ真剣ジャーに出てきた折り紙とかね、そういうのに似てる感じなんですよね。でこう手でいろいろとね、こう、なんていうの、パーツを開いていって、こうなのかな？これ足があるね。足も広げて、こういう感じの、その、緑のね、プラスチックの塊がですね、アルファベットだったんだけど、鳥の形になりましたと。で、これちょっと可愛らしい、おもちゃなんですけど、いろいろね、シリーズがあって、ちゃんとね、なんか、レターアニマルか。ね。アニマル文字。ね。というシリーズらしくて、26体。全部で。A から始まって Z まで。A2Z ですね。で、今日僕がいただいてるのは、これ U なんですけど、これ他集めろってことですよね。ね。U はなんだっけ？これ、ウゴラスって書いてあるね。I don't speak German, so I don't understand that. But Ugoras is kind of, character names, I believe. Any ideas? Char? What do you think? Not familiar with the German language. But I think in Japan, there's also something similar to that, designed by Shiyoshi Naka. Oh, okay. A lot of Super Sentai toys. I thought that this is like origami, and I thought that this is kind of cute. Okay. はい。たくさんね、送っていただきまして、チョコレートとかね、毎回ね、送っていただくんですけど、もうね、猫ドラゴン、thank you very much. I appreciate that. And we've been enjoying that, chocolates and with my morning coffee. So, I, really appreciate it. はい。毎回ね、送っていただくので、本当にありがとうございます。手紙の方もね、たくさん聞いていただきましたよ。すごい細かく、チョコレートを解説していただくんですよね。ドイツ語と英語の両方に翻訳しましてですね。いっぱい書いていただくんですけど。I just cannot believe that how detailed that he is. He explains that everything, the chocolates in Germany and also in English. Translations. Okay, so that's very interesting one. Okay. So how much that, he spent the time for this one and really, happy about this one. はい。さあ、これでね、まあ今日はね、ちょっとね、シュキさんもお休みでしたので、チャーさんに来ていただきましたですけど、So, well, Char, I really appreciate that and being here, today because the Shuki was not able to make it. But if you have a chance to, future, please join that with our programs again. Glad to be here. Again, thank you for having me on. Thank you. Alright. さあ、そして今日ね、最後の曲の方をね、ちょっとご紹介したいと思いますが、はい。今日のね、最後のギリギリでですね、リクエストが入りました。So today's last songs to play is the Paradox Saver. Again, thank you for the, last time, last minutes request.
Kamen Rider Oz was my first Kamen Rider series, and Taja Doru combo is my favorite form from the shows. All right, so you can guess that what kind of song it is, Char. You're nodding. All right, here's the last song that we're going to play. Thank you very much, Paradox Saver. That's Time Judged O from the Kamen Rider O's, and I have to go now. And thank you very much, everyone. Be in the chat, and I'll talk to you next time. So make sure to tune in. Thank you very much. Take care. じゃあね. Ciao. Bye.Well, お疲れ様でした、Mr. S. またね。はい、ありがとうございました。Alright, so, oh, no, it's not Umbrella War, that's not for sure. Okay. No. Alright, take care, everyone. And ciao again. ありがとうね。I'm very much looking forward to, do that and see the show and again, okay? So, thank you. Thank you. Have a good sleep then. Alright, good night. Thank you. Take care. Bye. Take care.